No nii, tere tulemast kuulama järjekordset podcasti episoodi 372. Mina olen Kris, tervitan sind klassikesega hommikul kohe alanud podcasti episoodi. Soolo-episood jälle. Miks? Ei leidnud külalist ja tegelikult on paar mõtet, mida tahaks ise välja jagada. Ja loodetavasti tuleb siuke kiire, intensiivne pooltunnine kuulamine. Nii et kui sul vähega aega on, siis palun võta see aeg ja ole minuga. Aga räägime täna siis, nagu sa pealkirjast nägid juba, kuidas olla hea inimene. Kuigi pealkiri tegelikult ütleb seda, kuidas tõsta enda sagedust. Ja ma panin selle twisti nagu meelega sellele pealkirja sellise, et oleks läbi sellise spirituaalse filtri ja tekitaks sinust küsimusi, et what the fuck? Kris on nüüd äkki mingi spirituaalne vend või? Räägib siin sagedusest ja vibratsioonist ja energiast ja ülestõudmisest ja valgustumisest, mediteerimisest, hingamisest. Ei. Osas asju ma ise usun, osas asju ma ei usu ja ei ole selle etalon ja ei ole selle üldse nõus, mis tehakse. Need dünaamikad, mis erinevate vaimsete praktikate taga on, need, nagu sa tead, kes on pikalt kuulanud, siis ei ole need, millesse mina usun ja mul on alust enda jaoks arvata sellele, et väga paljud sellised vaimsed praktikad, mis meil täna olemas on ja ka vahendid, kaasa arvatud psühhedeelikumid, on tegelikult meile kahjulikud. Ja seda kahju me siin füüsilises maailmas ei koge, seda kahju me kogeme siis, kui me siit lahkume. Ja see võib kõlada selle ulmejutuna, aga mul on mõne mõttes summa, kui sinu jaoks see on ulme, siis minu jaoks on see reaalsus. Aga see sageduse teema, sellesse ma usun. Meie maailm on sagedus. Nagu sa tead ja mida sa oled õppinud koolis juba, võib-olla ka kuskilt nüüd hilisemas eas lugenud, kõik see, mida sa näed oma ümber, kõik see, mis mina näen siin endal ümber, see, mis sina praegu vaatad, seda tegelikult olemas ei ole. Vaid see pilt tekib meie ajus läbi selle, et meie silmad suudavad võtta vastu siis valgusspektrid ja võtta vastu seda sagedust. Sama on heliga. Seda heli me ei kuule, heli tegelikult kui sellist olemas ei ole. Mina tegelikult nii-öelda mõne mõttes ei räägi, vaid ma tekitan heli sagedust, helivõnkeid, mis tekitavad siis heli, mida sinu aju suudab siis diferentseerida enda jaoks arusaadavaks meloodiaks või heliks. Ja mida ütleb kvantfüüsika? See on huvitav koht. Kõik see, millele see tähelepanu ei pööra, seda ei eksisteeri. Ja see kõik see, millele sa tähelepanu pöörad, hakkab eksisteerima alles siis, kui sa seda vaatled. Ehk kui tekib vaatleja, kõrvalt vaatleja, siis tekib alles reaalsus. Mis tähendab seda, et kõik mu selle taga, senikaua kui mina sinna ei vaata, seda olemas ei ole. Kui ma vaatan, mis see tekib, nüüd on küsimus, kuidas see tekib. Mina ei oska seda lahti sulle seletada, sest mul on endiselt aru saamatu mõnes mõttes, kuidas see tekib, see on kvantfüüsika. Aga see on pannud mõtlema mind kõvasti nende teemadel. Ja tänane saade on pühendatud siis jumalt sagedusele. Kuidas tõsta enda sagedust? Ja ma sõnastaks selle niimoodi ümber, et kuidas olla hea inimene. Mina usun siiralt seda, et me oleme tulnud see planeet maale oma missioone, enda rolle täitma, kellel iganes mis missioon on. Mina tean, kuhu mina olen teel, loodetavasti tead, kuhu sina oled teel. Ja selleks, et seda missiooni täita, on meil vaja teha ainult ühte asja. Ja see taipamine tekib mul oli viimaste aastate jooksul. Selleks, et me saaksime oma missiooni täita või panustada sellesse kollektiivsesse koosolemisse, mida me nimetame eluks ja planeet maal, on vaja tegeleda ainult ühe asjaga. Ja see üks asi oled sina ise või siis mina ise endale. Minu enda ja sinu enda perspektiivist ainult sina ja mina oleme see üks asi, millega tuleb meil tegeleda. Mida ma selle silmas pean? On see, et kui me iseennast suudame korrastada, suudame olla head inimesed, suudame läbi lõigata oma esivanemat, ma ei räägi nüüd 8 põlvkonnast, vaid enda vanematest, võib-olla vanavanematest, midagi kaasa antud mustreid, uskumusi, mingeid paradigmasid, mingeid väärtusi, mis meile ei sobi, mis meile tunduvad täna valed. Sest meil on õigus valida, mis on mulle õige, mis ei ole. Kui me läbi lõikame ja enda järglastele edasi ei anna seda, või siin maailmas seda ei edenda ega ei etenda, ehk siis me ei näita ega ei loo seda juurde, mis meil on kaasa andnud, see negatiivne, see pask, mis tegelikult meid häirib.
siis selle tulemusel me korrastame iseennast. Ja kui me korrastame iseennast, tõstame iseendast sagedust meie enda sees, olles hea inimene, tehes asju, mis on hea, mitte ainult mulle, vaid ka sulle ja tervele inimkonnale või kollektiivile, siis sellega me panustame tegelikult ka palju rohkem nii-öelda planeedi kollektiivsesse sagedusvälja samamoodi. Nii et tänane episood ongi sellel teemal, kuidas tõsta enda sagedust ja kuidas olla hea inimene. Sest ma ei lähe siin praegu spirituaalseks väga, või ma lähen väga praktiliseks. Nii et hakkame pihta. Mida tähendab üldse olla hea inimene? Mul on siin mõned märkmed ka. Mida tähendab olla hea inimene? Mina arvan, et hea inimene on inimene, kellel ei ole rolli ega maske, vaid igapäevased valikud. Just. Me oleme harjunud ühiskondlikult elama maskide looride taga, näitame ennast ühes perspektiivis sotsiaalmeedias, teises perspektiivist päriselus, olema kaameras, keegi teine, kes me päriselt oleme. Mitte kõik, aga väga paljud. Tööl kanname ühte rolli, perekonnaga oleme ühte moodi, parima sõbraga oleme kolmandat moodi, suvalistega tänaval oleme neljandat moodi ja nii edasi. Ehk meil on pidev mingi maskide rolli, mida me etendame. Ja väga tihti need maskidest ja rollidest saab meie isiklikud lood ja jääme sinna kinni. Aga reaalsus on see, et meil on võimalik iga päev teha parem valik. Ehk lükata see mask eest ära, lükata see katteloor eest ära ja olla see, kes sa oled. Ehk julgeda olla sina ise, jääda ise endaks kõige selle juures, mida sa oma elus teed, mida sa ütled, mida sa väärtustad, mida sa hindad, mida sa mõtled. Ja olla lihtsalt sina ise. See on kõige esimene samm. Võta ära see mask, võta ära see katteloor, ära ole fake, ole natukenegi ehedam. Ole lihtsalt sina ise, ära tõmble üle, ära mõtle üle, ole lihtsalt sina ise. Sa ei pea pingutama, ole lihtsalt ole. Ja see teadmine tuleb, kuidas olla. Järgmine samm, tea enda väärtust, ära anu. Väärtustamine, enda väärtustamine ehk iseenda hindamine on niivõrd oluline oskuselus, millele tuleb nagu tõsiselt tähelepanu pöörata ja seda praktikasse panna. See on esmapilgul väga raske, sest et kui sa ei ole õppinud ennast väärtustama, seda, et sinu aeg on samuti oluline või et sa oled midagi väärt, näiteks armastust või raha või tervist või head suhet või sinusse paremat suhtumist. Et kui sa ei tunne, et sa oled seda väärt, miks sa arvad? Kas väljaspoolt inimesed annavad sulle seda siis tunda või mitte? Maailm on meie peegel. Maailm on meie peegel selle koha pealt. Ja sisemaailm peegeldab meie välismaailma. Ja toon sulle näite. Ma ise olen sellega alles hiljuti kokku puutunud ka ja läbi selle nagu päris palju kasvanud. Oletame, sul on teenusetoode, mida sa osutad siis kellegile. Ja sa teed oma pakkumise ära ja tuleb vastus ei, aitäh, ma ei soovi, pole mulle. On kallis, vähe pole, mis vabandus on, aga sa said ei vastuse. Nii. Mida sa tavaliselt teed sellises olukorras? Mida teeb inimene tavaliselt sellises olukorras? Ka mina olen seda olukorda kogenud. Ma mitte tavaliselt, aga aeg-ajalt sulgun ja tunnen ennast nagu ebamugavalt ja halvasti ja mulle öeldi ei. Ja siis ma olen olnud ka varasemalt hetkedes, perioodides kohas, kus ma hakkan nagu lunima seda, et ei, aga ma olen ikkagi väärt, vaata, ma hakkan nagu tõestama, õigustama, et see teenuse toode on nagu hea. Et ma täna olen jõudnud sellesse kohta, et aga miks ma teen seda? Mille jaoks? See, kui ma hakkan niimoodi lunima nagu märk koer ukse taga kraabin. Laske mind sisse, oske mu toode. Võtke mu teenus. See on konkreetselt näide sellest, et ma tegelikult ei väärtustis ennast veel lõpuni. Ja kui ma tahan küsida raha juurde oma teenusest, oma tootest, tõsta hinda oma teenusel, oma tootel, saada rohkem armastust oma partnerilt, aga minu sees ei ole seda tunnet, et ma olen seda kõike väärt, siis seda ei tule ka väljapoolt. See switch tuleb ära teha sinu enda sees. Ja üks parimaid näited selle juures ongi sama koht, et selle asemel minna nagu märk koer ukse taha kraapima ja nutta ja halada, et miks ta minu toodet ei võttu, minu teenust ei osta, eks ole, ja siis õigustada ja püüda välja vabandada ja põhjendada, miks see tegelikult on hea, mida sa teed. Selle asemel tuleks lihtsalt olla suhtumisega, kus sa tunnistad endale, et see, mida sa teed, on hea. Ja kui sa teed midagi, mis on päriselt hea ja sa tegelikult tead seda, et see on hea, mina vähemalt tean, see, mida ma teen, see on väga hea, siis sa jääd selle juurde kindlaks. Sa tead enda väärtust, sa tead, mida sa lood. Ja see suhtumine peaks olema siis see, et vastus tuli ei. Okei. Nende kaotus, sinu kaotus, et sa ei taha minu koostööd teha. Ise tead, millest ilma jääd. Ja see ei ole kuidagi egoistlikus kohast tulenevalt, vaid see on see, et mina tean, mida mina suudan sulle pakkuda. Ja kui sa seda praegu ei taha, it's your loss, my friend. Sorry, aga nii on. Ja see mentaliteet on täis shift, sest et järgmine, kellele sa teed pakkumise või järgmine inimene, kellele juurde sa lähened, tema tahab sind.
nii et ära lase enda väärtust mõjutada või kõigutada kellegi teise arvamusel ja keegi ei taha. On alati neid, kes tahavad ja sina lihtsalt pead teadma, et see, mida sa teed, see on väärtuslik. Ja sa hindad ennast sellise, nagu sa oled ja see, mida sa pakud. Ja see on ülioluline, see on enda väärtustamise punkt. See on vaja sisse juurutada, see võtab aega, aga see on tehtav. Number 3, sisekõne. Räägi endast hästi. See, kuidas sa endast räägid, loob su reaalsuse. Sisemaailm loob välismaailma. Me rääkisime enne sellest ka. Ehk siis sinu sisekõne, see dialoog, mis sul siin sees on, see väike mankikene, kes lööb käsi kokku, vahepeal lihtsalt ketrab mingit jama. Kui see sisedialoog on sul fucked up persas, siis su elu ei saa olla mitte kuidagi ka parem. Ma olen ise kogenud. Ma olen kogenud seda hetke nooremas eas, kui ma avastasin kunagi raamatut The Secret ja kõik selle külgetõmbeseaduse ja manifestatsiooni ja materialiseerimised ja mõtleme asju ellu ja mõtleme, kujutame, visualiseerime ja siis ellu kõik tuleb ja edasi. Tõmbame ligi endale asju. Täis parasiitlus. Aga selle asja juures on tõsipunkt on küll see, et see, mis siin toimub, see määratleb ära nii tugevalt selle, mis toimub minu väljas. Ja täna ma näen nagu seda, kus mul on viimased, pool aastat on olnud endaga väga hea olla. Ja ma olen tõesti teinud endaga tööd, et see oleks stabiilselt hea olla enda sees. Ja see töö tegema tähendab seda, et ma olen hoidnud nende mõtteid enam-vähem puhtana. Ma nüüd olen hakanud pidama päevikut, meil on tekkinud mingi pererutiin, me kohe hästi räägime sellest uuesti või pikemalt ka. Siis ma olen hakanud lugema mingeid asju, kui ma tunnen, ma kukun kuskilt nagu kärult maha, kui mul käib nagu maha kukkumine, tunnen, ma kukkusin nagu negatsiooni, hakkab ketra mingi see ruineeriv sitt enda sees, siis ma tõmban ennast välja, kas mingi hea informatsiooniga, mingi hea kuulamisega, loen midagi või püüan endale päriselt mõtestada ümber seda, mida ma tegelikult elult tahan saada ja miks mul see tunne tegelikult on, ma hakkan seda tunnet otsima, kus tekkinud on. Taas ma leian üles juurpõhjuse ja see juurpõhjus tegelikult ei üldse seotud su endaga, vaid see on kuidagi nagu mingi muu mõjutus. Nii et minu soovitus on sisekõne äärmiselt oluline. Püüa hoida sisekõne puhas, energiline, positiivne. See ei pea üle võlli olema, niimoodi kogu aeg särama. Ma armastan ennast, kui tegelikult vihkan ennast. See ei pea olema fake, aga püüa leida neid kohtasid, kus sa saad enda kohta midagi hästi head öelda. Alati on kohta ja nurka, kus sa ennast näed tegelikult positiivselt. Püüa näha rohkem seda. Ja teine võib-olla viis, mis mind ka aitas kunagi, on see, et ma ise nägin ennast väga halva nurga alt. Ma ei näinud seda perfektsionisti või seda head poolt iseendast, seda positiivset poolt. Aga minu ümber olevad inimesed kogu ütleb mulle ja kiidavad mingit asjadest, mida ma teen. Võta nende feedback ja püüa ennast näha nurga alt, kuidas nemad siin näevad. Sest et see võib-olla aitab sind. Järgmine punkt, kuidas olla hea inimene, kuidas tõsta sagedust. Ära ela teiste arvamuste järgi. Teiste arvamus ei ela sinu elu sinu eest. On üks quote inglise keeles, mis mulle eluks oleks meelde. Ja see quote kõlab järgmiselt. No one is willing to die your death, so why would you let them live your life? Mida see tähendab minu jaoks? Mitte keegi ei ole nõus elama minu elu. Mitte keegi ei ole nõus surema minu eest. Siis miks ma luban teistel elada oma elu? Ja see ongi see koht, miks ma lasen teiste inimeste arvamusel mõjutada seda, kuidas ma ennast tunnen, mida mina elu kohta arvan, mida ma tõeks pean, mida ma väärtustan, mida ma hindan ja kes ma olen või kuidas ma ellu üldse suhtun. Miks ma lasen teistel dikteerida? Ma olen eraldiseisev indiviid, samamoodi oled sina, sa oled eraldiseisev indiviid kõikidest teistest. Sul peaks olema täiesti pohhui, mida keegi teine sinust arvab. Ja ma olen seda väga, väga päri, täiesti ükskõik peaks olema. Ja see on minu nagu üks suuremaid avastusi viimase 15 aasta jooksul, et ole neutraalselt pohhuistlik sellel teemal, mida keegi teine sinust arvab. Who the fuck cares on inglise keeles hea lause. Ja just nimelt, ma väga olen selle etalon. Ma olen väga seda poolt, et täiesti ükskõik peaks olema, mida keegi teine sinust arvab. Kui sa talle ei meeldi, okei, thank you, goodbye. Kui talle ei meeldi sinust mingi asi, tore, thank you, goodbye. Mul ei ole vaja sulle tõestada, et ma olen see, kes ma olen. Ma tean, kes ma olen. Ja see ei tule egoistlikust kohast ega upsakusest ega üleolevusest, vaid see on sellest kohast, et ma olen teinud rahu sellega, et kui mu inimest ei meeldi, siis see on okei. Kui ma olen igav, so be it. Kui see podcast on igav sinu jaoks ja seda kinni panna seda, siis pane ja tõmba nahhui. Mõne mõttes nii on lihtne öelda sulle. Ma tahan, et võtaks selle sama suhtumisega enda ellu. Sa ei pea tantsima teiste inimeste pillieri kogu aeg. Sa ela oma elu. Ela enda elu, keskendu ise endale ja su elu korrastub. Sest et kui sa oled teiste inimeste arvamusest sõltumatu ja sa kuulad ainult iseennast, siis muutub su intuitsioon, su sisetunne, kõhutunne muutub tugevamaks ja seeläbi saavad tulla ellu paremad valikud. Sest sinu sagedus sinu sees, see kuidas ennast näed, ennast hindad, see tõuseb, see kasvab suuremaks ja läbi selle on ka paremad valikud ehk elu kvaliteet ka sageduslikult läheb kõrgemaks. Ja see asjad, mis sa tahad saada, need on sulle kätte saadavamad
Sest sagedus on ainult, see on lihtsalt mitmekihiline reaalsus. Kui sa oled siin negatsioonis, kujuta ette, neil on joonelist vihikut praegu siia minu ette. Jooneline paberileht, vihik. Siin all otsas, siin põhjas, joonelise vihiku või paberi all serva osas on madal sagedus, kus oled sina, kui sa oled depressiivne, negatiivsete mõtete ja kõige muuga. Ja siin üleval kõige vihiku lehel tipus olevatel joontel on kõrgem sagedus ehk asja, mida sa tegelikult tahad kogeda, millest sa oled unistanud, millest sa oled visualiseerinud. Kuidas sa liigud siit alt sinna? Sa ei liigugi, kui sa oled negatiivne. Ja kui sa oled siin all ja mõtled, ma tõmban ülevalt poolt seda head enda ellu, ei, sa ei tõmba mitte sittagi enda ellu. Kui sa oled negatiivne ja halvas emotsioonis ja halvas energias kogu aeg endaga või madalas sageduslikus kohas, sa ei tõmba seda enda ellu. Asjad, mis on kõrgema sagedusega, ei saa eksisteerida füüsilisel tasandil kehas, mille sagedus on madalam kui see, mida sa tahad enda ellu tõmmata. Kui Ferrari või Lamborghini või uus maja, uus partner või parem tervis, ilusam keha, suurem äri, suurem käive on midagi, mis on kõrgema sagedusega, sest see on hea, see on puhas, see on puhtam, see on toredam kogemus. Ja ise oled depressiivne, siis sa ei saa tõmmata enda ellu ligi sellist kogemust. See ei käi kokku. Sagedused peavad ühtima, me oleme sageduse maailmas. Ja kuidas sa saad asju kogeda? Läbi selle sa saad ise paremaks inimeseks igapäevaselt. Olles ise parem inimene, iseenda ja teiste ja maailma vastu. Ja siis sa tõused sageduslikult kogu aeg kõrgemale, kuniks sa jõuad tasandile, kus su sagedus on niivõrd kõrge. Et need asjad, mille sa tunnistanud, need uksed avanevad, mille taga see asi on. Ja siis sa koged seda, sest nüüd sa oled samal sagedusel, mida sa tõmbad enda juurde alla. 2 väga erinevat asja. Järgmine asi. Tee teistele seda, mida sa tahad, et endale tehakse. Kohtle inimest nii, nagu tahad, et sind koheldakse. See läheb kokku meile kõigile pähe juurutatud vanasõnaga. Tee seda, mida tahad, et sulle tehakse. Või ära tee teisele seda, mida sa tahad, sulle tehakse. Kui iganes see vanasõna käis, noorena ma kuskilt seda kuulsin. Ja see on ju nii lihtne, Kas sa tahad, et keegi ütleb sulle sitasti? Ei, ära siis ise ütle. Kas sa tahad, et keegi lööb sind? Ei, ära siis ise ka löö kedagi. Kas sa tahad, et keegi ma ei tea, mõnitab sind, ei, ära siis ise ka mõnita. See on nagu nii lihtne, must-valge. Ära loo maailma seda sagedust, mida sa ei taha ise kogeda. Maailm on peegel, tuletan sulle meelde, maailm on peegel. Varem või hiljem sa saad seda tunda. Kas siis positiivse tulemusena või negatiivse tulemusena. Ja teinekord on seal ka viivitus, väike delay selles universumi reaalsuse loomise ruumis. Kui sa midagi teed, siis see ei pruugi sul kohe tulla tagasi samamoodi peegeldusena, vaid see võib tulla viivitusena nädala, päeva, kuu, aasta pärast, aga ta tuleb varem või hiljem. Ja teinekord, kui ta on pikema viivitusega, see paneb võib-olla pilti kokkugi kohe, et näe, sellel perioodil ma olin niivõrd tore inimene ja selle tulemusena ma sain midagi sellist kogeda nüüd, hiljem. Aga mõnikord saab kohe kogeda. Seega, ära tee midagi sellist, mida sa ei taha, et sulle tehakse. It's that simple. Ole hea inimene. Järgmine. Kuule rohkem ja räägi vähem. Ehk siis kuulamine loob sügavamaid suhteid kui rääkimine. Just. Mina olen õppinud podcasti tehes mida? Seda, et teisi inimesi tuleb osata kuulata. Kuula teisi inimesi. Ära pauguta kohe vastu. Õpi kuulama, õpi vaatlema olukorda, olustikku, atmosfääri, situatsioone, kogemusi, iseennast. Ma ühendan 2 punkti ka veel. Vaatle ennast ja oma mustreid. Eneseteadlikkus on muutuse algus. Just nimelt. Õpi vaatlema ennast kõrvalt, neutraalsest perspektiivist lähtuvalt. Mida ma praegu tegin, mis tõi mingi tulemuse? Miks ma niimoodi käitusin? Miks ma ennast niimoodi tunnen praegu? Näiteks mul on mingi negatiivne tunne peal. Miks ma tunnen ennast selliselt? Kus see emotsioon pärineb? Kus see mõte tuleb praegu üldse? Ma olen viimased, ma ei tea, 3 nädalat vaadanud mingid õuduka sarja Netflixist. Aga võib-olla see oli mõjutus. Et püüa märgata eneseteadlikumalt läbi enesevaatluse seda, mis su ümber toimub. Siuke hea lause in inglise keeles I see myself, I see my reality. Ehk siis ma näen ennast, ma näen oma reaalsust. Sest sinu reaalsus on sinu peegeldus. Me jõuame tagasi sinna. Sisemaailm loob välismaailma. Sinu sagedus loob välise sageduse ja selle pildi, mida sa koged füüsilise reaalsusena. On ju? Ma näen ennast, ma näen oma reaalsust. Püüa märgata seda kõrvalt. Milline sa oled, kuidas sa käitud, mida sa ütlesid, mida sa mõtlesid, kuidas sa mõtled, miks sa teed midagi, mida sa hindad, millesse sa oma aega panustad, kellega sa oma aega koos veedad, mida sa sisse tarbid, mida sa kuulad, mida sa vaatad, mida sa loed ja nii edasi. Püüa olla enese
teadlikum enda ümbritsevast. See aitab tõsta ka sagedust, sest sa hakkad märkama asju, mis sulle ei meeldi. Ja siis saad teha asju, mis sulle meeldib. Lõpeta ohvri roll. Ohvri roll hoiab sind kinni ja vastutus kaob. Ma olen sitaks palju ohvri rollis oma elus ja ma arvan, ma olen täna see nii veel mõnes valdkonnas natukene ohvri rollis või vähemalt kukun sellesse ohvri rolli mingitel hetkedel. Aga see on üks kuradi äärmiselt negatiivne ja ennast hävitav, destruktiivne koht, kus olla. Ohvri mentaliteedis, sest ohvri mentaliteedis ei muutu mitte midagi. Sa oled lihtsalt ohver. Sa süüdistad maailma, sa süüdistad teisi, sa süüdistad ise ennast, sa ei ole valmis abi vastu võtma, sa oled suletud informatsioonile, sa oled trotsis, sa oled pahuksis kõige sellega, mis toimub. Sa nõuad õiglust, nagu teen mina. Ja see on üsna raske koht nagu tegelikult, kus olla. Seega minu soovitus on, püüa ohvri rollist vabaneda. Ja ohvri rollist vabanemiseks on üks väga kiire tee. See on väga efektiivne, aga väga ebamugav. Ja see üks asi on, mis arvad, mis on? Kui sa ütlesid vastutus, siis palju õnne, sul on õigus. Ohvri rollist vabanemiseks üks parimaid tööriistasid on vastutuse võtmine. Iseenda vastutuse suurendamine iseenda ja oma reaalsuse ees. Kõik see, mida ma täna kogen, mida sina täna koged, oled sa ise loonud. Mitte keegi teine ei loo sinu ees sinu reaalsust. Maailm on sinu peegel. Peale sinu ei eksisteeri mitte ühtegi teist asja kvantfüüsikaliste seaduste järgi vaadatuna või nendest lähtudes olen ainult mina, minu perspektiivist ja mina loon selle reaalsuse, ka need inimesed, kes mu ümber on. Ja sinu perspektiivist oled ainult sina ja sina lood kõik, mis su ümber on. Seega ainus, keda sa saad süüdistada jutumärkides, oled sa ise või mina ise. Ehk siis võta vastutus. Võta vastutus oma elu ees. Kui on vaja midagi teha paremaks, siis tuleb sellega tegeleda. Kui ma tahan olla tervislikum, tuleb hakata tervislikult sööma. Kui ma tahan olla vormis, siis tuleb hakata tegema trenni. Kui ma tahan teha midagi, mis on meaningful, siis tuleb hakata tegema neid asju ja ennast välja panema. Kui ma tahan midagi saada millekski paremaks, tuleb mul fucking õppida ja nii edasi. Kui ma tahan, et mul oleks parem suhe, siis mul tuleb sellesse panustada. Kui ma tahan, et teised mind paremini mõistaksid, tuleb mul teisi paremini õppima mõistma. Mõistad? Alati seespoolt välja poole, läbi sinu välja poole. Nii et võta vastutus ja fix your fucking life. Märka, kui saab karikas täis. Enne plahvatust tulevad alati märgid. See on viimase aja mu kõige suurem taipamine üldse. Ma olen seda varasemalt ka nagu taibanud ja mõistnud, aga mulle hiljuti oli nagu 2 väga head kogemust. Mul oli hetk, kus ma tulin perega kuskilt koju, päev oli jumal ilus, me käisime kuskil muuseumis, käisime söömas, tegime mingeid asju, käisime shoppamas, midagi tegime. Ja siis ma jõudsin koju ja ma nägin, et kodus oli kõik sassis. Ma olen see inimene, kes meeldib, kui kodu on korras. Mul on puhas, asjad ei ole laiali, asjad ei vedele kuskil. Aga mu laps ja naine on natuke kaootilisemad selle koha pealt. Ja ma tulin koju ja mul oli nii overwhelming, kraanikauss oli kõik nõusi täis, kõht on tühi, eks ole, juba ketrab, vaata mingi asi. Kõht on tühi, kraanikauss on täis, kodu on sassis, põrandad on mustad, tolmurullid vedelevad, dust bunnies hüppavad niimoodi poink ringi. Koer augub, võib-olla, mis iganes see, no panen mingi asju juurde. Ja see kõik viis nagu selleni, ma 5 minutiga läksin nii närvi. Ja ma jõudsin öelda sitasti oma naisele ja ma jõudsin olla ebameeldiv oma lapsega. Ja jõuda sekunditega sellesse kohta, kus ma tundsin, ma nagu tusane. Närvis, vihane, tusane. Aga mis on see lahendus? Õpi märkama neid esimesi signaale, kus sa tunned kohe ära, et mul hakkab karikas täis saama. See ei pea üldse olema suur asi. See ei pea olema asi, kus midagi läheb perse 10 päeva järjest. See ei pea olema üldse nii pika vinnaga, vaid teinekord piisabki sellest, et see kõik su ümber on lihtsalt overwhelming sel hetkel. Ja siis tuleb osata teha nagu see stop. Mis toimub minu elus praegu? Ahah, ma olen triggerdatud, ma olen ärritatud, ma olen ärevil, ma olen vihaseks muutuv, ma olen rahutu. Mine ära, mine jaluta õues 5 minutit, mine teise tuppa, kus võimalik on. Pane klapid pähe, kuula muusikat, kirjuta päevikut, hinga, kes kasutab seda meetodit, ma ei tea, mediteeri, seisa pea peal, tee füüsilist trenni 5 minutiga kiiristi, tõmba, pumpa ennast ülesse. Eemalda sellest reaalsusest, tee see stopp. Sest kui sa suudad ennast hakata niimoodi peatama ja märkama seda, kui see karikas saab täis, enne kui ta täis saab karikas, siis sa õpid ennast kontrollima, reguleerima enda närvisüsteemi ja enda seda
seda piiri, kus sa tegelikult muutud ebainimlikuks ja muutud halvaks. Me räägime sellest, kuidas olla hea inimene, kuidas tõsta sagedust, kuidas olla heas sageduses kogu aeg oma elus. See on enesetöö, see on töö iseendaga ja see on üks viisidest. Õpi märkama ja peatama ennast enne, kui su karikas täis saab. Ülioluline punkt, aga me millegipärast ei suuda teha seda. Tunne ära oma triggerid. See läheb natuke samasse kohta kokku, aga püüa märgata need triggerid, kus sul on mingid triggeri kohad ja ära mine nendesse sisse. See mõttes, et sotsiaalmeedia on mulle hea näide. Kui ma hakkan scrollima seal õhtuti mõnikord mingid, ma ei tea, TikToki videot, et leida mingit teema, mille kohta teha mingi podcasti või lihtsalt lapandada lihtsalt for fun, siis ma satun väga tihti seal otsa just nimelt TikTokis mingile sisule, kus ma vastandun selle sisuga, mis seal on. Ja see fucking triggerdab mind mõnikord väga retsilt. Ma jätan sinna kommentaarid isegi mõnikord, kas siis meelega või siis ta saab mult selle kommentaari kätte. Aga see on probleem. See tegelikult on probleem. Ma ei peaks tegelikult sellesse panustama, sest see toob mind sel hetkel ju negatiivsesse tundesse ja emotsiooni ja see toob mu sagedust alla. See ei tähenda seda, et ma pean ennast ära kapseldama maailma eest ja elama vati sees. Et kuskil mitte kellega mitte kunagi vastandu. Et ma teen ainult neid sooloepisood ainult sellepärast, et siis ei saa keegi vastu midagi öelda mulle. Ei, see pole see point. Point on selles, et õpi seda sisu, mida sa tarbid ja neid reaktsioone ja triggereid, mis su elus nagu on, märkama enne, kui see trigger toimub. Ja kui sa tead, et sa jääb siin närvi ja sa oska sellega tegeleda hetkes, siis ära mine sellega engage'ima ehk ära seo ennast selle tegevusega, mis sind triggerdab. Milleks viia ennast teadlikult sitta emotsiooni või sitta tundesse, kus on võimalik see välistada. Ole hea inimene, ole parem inimene, ole paremas sageduses, tee see parem valik iseenda jaoks ja läbi sellega maailma jaoks. Järgmine. Ära vaidle, ära õigusta ennast. See läheb kokku natukene eelmise punktiga, millest ma päris alguses rääkisin sellest, kui sa enda väärtust pead nagu esile tooma. Aga mõte samaks, ära õigusta ega vaidle. Seda õpetas mulle minu mentor Indrek, kellel on ka siin podcastis väga palju episoode salvestatud minuga koos, hästi varasemad aegades, 27 aasta taguselt. Aga see mõte jääb samaks, lõpeta enda õigustamine, sest et see ei too mitte kunagi soovitud tulemust. Ma olen seda nii palju oma elus teinud juba varasematel aastatel. Ma iga kord näen seda, et nii kui ma kukun põhjendama või kukun õigustama, miks ma midagi tegin, miks ma midagi ütlesin, siis see toob mulle tulemuse, mis rikub suhteid ja ajab mind veel rohkem närvi ja tekitab olukorras veel suurema pinge, mis on tekkinud kahe inimese vahel. Ehk ei ole mõtet ennast õigustada ega ennast põhjendada, kui inimene, kellega sa vestled, ei ole avatud ja võib-olla sa ise pole ka avatud. Sellele, et on tegelikult olemas peale common ground'i ehk ühise vaate on olemas ka see, et te näete asju täiesti mustvalgelt erinevalt. Ja kui see selleks argumendiks või selleks olukorraks valmis ei ole, et teil on täiesti erinev arusaam elust endast või sellest konkreetsest teemast, sest teie väärtused on erinevad, teie suhtumine on erinev, teie nägemus on erinev, siis ei ole mõtet ennast õigustada, see on tühi energia, see on lihtsalt energia raiskamine ja sa viid ainult ennast hullemasse kohta. Seega jälle, lõpeta enda õigustamine, kui keegi sind ei mõista sellise, nagu sina ennast näed mõistvat, siis lõpeta enda õigustamine, selle lihtsalt ei ole mõtet. Sul ei ole vaja tõestada mitte kellelegi mitte midagi. Ole lihtsalt sina ise. Tee seda, mis tundub sulle õige. Ja kui see on hea asi, mis ei lõhu ühiskonda, siis väga hea. Kui see on midagi negatiivset või midagi halba, mis seda pilti lõhub suures pildis, siis tuleks selle otsa vaadata ja ümber hinnastada natukene seda, mida sa teed. Aga suures lahtus, kui sinu maailmavaade põrkub kellegi teise maailmavaatega, siis who the fuck cares? Lihtsalt tee oma asja. Ära õigusta ennast. Hooli oma lähedastest on üks punkt, mida ma tooks välja. Kuidas hoida sagedus kõrgel, kuidas olla heas sageduses, kuidas olla hea inimene. Hooli oma lähedastest. Me läheme jälle tagasi sellesse kohta, et tee teistele seda, mida sa tahad, et sulle tehakse. Minul ei ole probleemi oma lapsega mängida. Isegi siis, kui on hetki, kus ma tunnen, ma olen tegelikult väsinud ja ma tegelikult vaimselt ei jaksa, ei viitsi. Ja on olukord, kus mõnikord ei mängigi, sest ma tõesti ei jaksa. Aga suuremal osa ajast ma annan endast selle parima pingutuse, kas või see 15 minutit, kas või see pool tundi intensiivset kohalolu, et mängida temaga, sest tema jaoks on see oluline kogemus. Ja ma püüan alati panna ennast tema perspektiivi. Et kui mina oleksin oma laps või kui ma oleksin praegu väike Kris ja ma ütleksin oma isale, palun mängi minuga või veeda minuga koos aega ja mu isa ütleb mulle ei, siis see teeb mulle haiget. See teeb mulle haiget. Mida ma tahan tunda? Ma tahan tunda ju seda tähelepanu. Ma tahan tunda, et minuga ollakse koos. Kui ma palun abi, siis minu poole pöördutakse ja mind aidatakse. Seega paku teisele sama asja. Kui ma näen, et mu naine, ma ei tea, tahab massaaži saada ja ma olen tegelikult väsinud võib-olla,
siis võtan kokku ja ma masseerin kas või 20 minutit. Ma ei pea tegema tunni ajast massaaži rännakut siin mingite õlide asjadega, mida ma muidu väga tihti teen. Aga ma lihtsalt ise näen, et mul ei ole probleemi enda lähedastel anda armastust, sest ma tean, et see tuleb tagasi ja see on hea tunne, kui ma ise saan seda kogeda mingi hetk, kui nemad mulle samamoodi pakuvad seda. Nii et mõtle järgmine kord selle peale samamoodi, on ju, et hooli oma lähedastest. Tee neile midagi, mis neile on hea. Ja jälle läbi selle perspektiivi, et kas sulle meeldiks, kui keegi teeks sulle sellisel viisi midagi. Tingimusteta. Ma usun küll. Katkesta vanad mustrid. Tuleme tagasi saate alguse juurde. Esimese pointi juurde. Lõika läbi need mustrid ja väärtused ja tõekspidamised, mis sulle ei meeldi, mis sulle on kaasa antud sinu pere poolt või sinu vanavanemate poolt. Ja sellest piisab, et sa ei pea edasi kandma enda lastele, järglastele või lähedalastele seda, mis sulle ei sobi. Ja see on sinu otsus, see on sinu elu, see on sinu otsus otsustada ja valida, millised väärtused, mis on sulle kaasa antud sinu perekonna poolt, on asjad, mida sa tahad elus edasi anda ja on asjad, mis elus edasi anda ei taha. Need ei pruugi alati olla halvad asjad, kõik asjad, on ju? Need ei pruugi üldse halvad asjad olla, aga need lihtsalt ei sobi mulle. Mind on sellise viisi kasvatatud, aga ma edasi anda ei taha seda. Ja see on kõige suurem töö, mis sa saad tegelikult teha individuaalsel tasandil iseendaga. Tegeleda enda selle pasaga, mis on sulle kaasa antud, mis sulle ei sobi. Lõigata see läbi ja anda edasi midagi uut, paremat. Või siis vähemalt lootuses, et see on parem. Siis me kõik tahame anda endast parim alati. Et oleks parem inimestele, et endal oleks parem. Alati me ei oska, aga ma usun, me tahame anda endast parima. Väga harva on inimesi, kes pahatahtlikult ja nagu tahtlikult teevad meelega halba või midagi halvemini. Pigem on ikkagi see, et inimene tahab teha midagi head ja alati paremini enda perspektiivist lähtuvalt. Siis tuleb seda usaldada. Et kui sa tunned, et see valik ka, mis sulle kaasa antud on, ei soosi seda, mis on sinu väärtus või mis on seda edasi anda, lõika see läbi, asenda see millegi muuga ja anna see edasi. Läbi selle sa oled ise parem inimene ja me jõuame tagasi sinna. Sinu sagedus on kõrgem. Sa oled endaga paremas kohas ja läbi selle, et sina oled kollektiivselt sageduslikult heas kohas, inimesena tähendab mitte kollektiivselt persoonina sageduslikult heas kohas, siis läbi selle muutub ka kollektiivne panus ja kollektiivne sagedus, sest sina panustad oma olemisega, oma sagedusliku olemisega kollektiivses sageduslikku maailma. Hooli oma kehast läbi toidu. See, mida sa sööd, mõjutab sinu enesetunnet. Võime siin lõputult vaielda, mis dieet on parim. Mina ütlen sulle, et vegan dieet on parim üldse, sest et teadus väidab seda. Sina ütleb mulle võib-olla otsa, et karnivoori verise surnud looma söömine on parim dieet üldse. Keegi ütleb mulle, et keto on parim, kolmas ütleb mulle midagi muud. Lõppude lõpuks ei ole vahet. Mina olen ammu lõpetanud juba selle võitlemise inimestega. Mina tean, mis minu jaoks on parim. Ja minu tervis on olnud vankumatu 8,5 aastat, olles täistaima töötlasel. Ja samamoodi mu laps sünnis saati, naine raseduse perioodil juba. Me oleme üliterved. Ja kui ma vaatan enda ümber inimesi, kes kogu aeg haiged on, siis minu jaoks on indikaator, et ma teen asju õigesti. Kas see kõigile sobib, ma ei tea, ei oska öelda, pole minu asi. Aga fakt on see, et kui sa enda tervisest ei hoolitse, siis ei ole su mitte midagi. Sa ei pea olema biohacker, sa ei pea olema kulturist või mingi fitness entusiast. Aga sa pead aru saama sellest, et tervislikult tuleb süüa mitmekesiselt, tuleb süüa juurvilju, tuleb süüa kaunvilju, tuleb süüa puuvilju, tuleb süüa köögivilju, tuleb süüa teravilju, tuleb süüa valku, ma ei ütle loomse produkti, vaid valku, tuleb süüa rasva, tuleb süüa süsivesikuid. Tuleb süüa mitmekesiselt ja kui sa natukenegi viitsid uurida, siis mikrobioom on üks sellistest valdkondadest, mis selgitab väga hästi ära selle, mida meil tegelikult soolestiku terviseks on vaja ja selle vastu ei saa ükski teadus. See on fakt. Soolestik on meie kõigi sees ühtemoodi. Siin ei ole isegi kohta, kus vaielda. Nii palun uuri natukene enne, kui sa hakkad lihtsalt kaagutama. Aga minu see kogu mõte sellel antud kontekstil või sellel punktil peatudes on see, et anna oma kehale
täisväärtuslikku ja võimalikult puhast toitu. Olgu ta siis veganina või segatoitlasena, söö vähem fabrikaate, söö vähem keemiat, söö vähem suhkurt, tarbi vähem jama. Püüa lihtsalt süüa tervislikult. Ja hooli endast, on ju. Tee need paremad valikud endale. Ja sinna otsa läheb ka tubakas ja alkohol, mis oluliselt langetavad sinu sagedust. Lõpeta alkoholi tarbimine ja lõpeta suitsetamine või mingi veipimine või mis täna siin tehakse. Need ei ole sul mitte kuskilt otsast head. Need ei panusta mitte kuidagi, mitte mingist otsast kvaliteeti sinu ellu juurde. Nad vastupidi, võtavad kvaliteeti su elult ära. Nii et mõtle selle peale. Tänulikkus igapäevaseks harjumuseks. Ja, see on viimase kuu aja teema. Mul kuidagi tekkis mingi aeg siuke hetk, kus ma mõtlesin, et tahaks kirjutada tänulikkust ja kaasasin see naist ja last ja sellest on tänaseks meil saanud iga õhtune harjumus. Me kirjutame iga üks õhtul siin siuke 7-8 ajal. Igaüks kirjutab paberile siis 10 asja, mille eest on ta tänase päeval tänulik. Ja siis me loeme need korda mööda ette, kuni kõik saab 10 tükki öeldud. Ja see tekitab väga head tunnet. See tekitab väga head tunnet ja paneb märkama neid pisiasju, mida ma tegelikult hindan. Ja mille eest ma päriselt tänulik olen. Ja tore on näha ka, mille eest tegelikult laps on tänulik. Niimoodi õpin ka mina oma last paremini tundma. Ja tegelikult tänulikkust pidades ma tegelikult tõstan oma sagedust. Ma olen heas kohas iseendaga. Ma hindan seda, mis mu ümber on. Väärtustan seda, mida ma olen loonud. Ehk tunnustan seda, kuhu ma olen jõudnud, mis valikuid ma olen teinud, mida ma olen kogenud, mida ma olen mõistnud, mida ma olen õppinud, kellega ma koos olen ja nii edasi. Et see tegelikult paneb ka palju suurema palli veerema selles suunas, et sisemaailm loob mu välismaailma. Ta annab sellele hea võimenduse. Nii et kui sul on võimalik mingit sihukest praktikat teha, siis ma lihtsalt soovitan proovida. Ja tõesti on kihvt. Mõnikord on väga raske neid 10 asja leida. Päriselt on. Aga siis pane kirja lihtsaid asju. Ma olen tänulik selle eest, et mul on sihuke suur küünal või küünatass, milles küünalt enam sees pole. Aga kust on mõnus juua näiteks. Loo struktuur ja rutiin, süsteem loob vabaduse. Ma olen väga seda meelt ja ma tean, et siin on inimesi, kellel on triggerid sellega, inimesi, kes seda ei usu. Mina olen väga suur etalon sellel teemal, et struktuur ja kontroll võrdub vabadus. Ma ei usu, et spontaansus võrdub vabadus. Ja see on minu paradigma koht ja võimalik, et sinu paradigma on hoopis teine, siis so be it. Aga minu kogemus, kui ma enda kogemusele tuginen, siis struktuur igapäevaelus ja süsteemsus on see, mis loob vabaduse minule. Mulle meeldib, kui ma tean, mida ma päeval tegema hakkan. Mulle meeldib, kui ma tean, mis hetkel ma kus kohas mõne mõttes olen. Ja spontaansus on oma koht, aga suures pildis mulle meeldib plaan. Mulle meeldib teada mingeid asju. Mulle meeldib planeerida mingeid asju. Mulle meeldib asju ette teha. Mulle meeldib tuld kustutada tööülesannetega. Minu jaoks struktuur võrdub vabadus. Kui sinu jaoks kõlab loogiliselt, siis ma sügavalt soovitan sul ka hakata mõtlema selle peale, kuhu su aeg kulub, mida sa saad oma elus parendada, et paremat struktuuri luua, kuidas seda struktuuri toetada ja kuidas teha niimoodi, et sa päriselt ka järgid seda struktuuri. Need on head asjad, mida teile tähelepanu pöörata. Mis veel? Inimesed mõjutavad su taset. See on muutud sarnaseks nendega, kellega sa koos aega veedad. See on vana levinud siuke, ütleme, suur nagu põhimõte, on ju, et sa oled oma 5 kõige lähedasema inimese keskmine. On siuke lause olemas. Ja ma olen täiesti nõus. Kui sa veedad päevast päeva aega debiilikutega, siis lõpuks sinust saab ka debiilik. Kui sa veedad aega inimestega, kes tegelevad investeerimisega igapäevaselt, siis paratamatult sinust saab ühel või teisel viisil mingil määral, rohkemal, vähemal määral investor või inimene, kes tegeleb investeerimisega. Ehk siis minu soovitus on veeda aega nende inimestega, kellega sa tunned, et sa päriselt tahad koos olla, kes panustavad sinu heaollu, kellega sul on mõnus koos olla ja otsi enda ümber inimesi, kes on like-minded. Ei ole mõtet enda ümber koondada lihtsalt tutvusi või tuttavaid, kellega tegelikult on pidevates seltskondades või kohtades mingisugused arusaamatused või lahkhelid arvamuslikult või väärtushinnangutest või põhimõtetest. See lihtsalt on nii kurnav
see on lihtsalt tohutult kurnav, kui sa pead kogu aeg ennast õigustama, ennast vabandama, ennast põhjendama, ennast selgitama. Versus see, ma saan minna ja ma saan jagada seda, kes ma tegelikult olen ja inimene, kes mind kuulab või minuga samas seltskonnas on, mõistab mind, sest et ta jagab minuga täpselt samu väärtuseid. Nii et see on minu soovitus. Tee väga teadlik valik, kellega sa oma elus suhtled ja kellega sa igapäevaselt koos viibid. Ma tegin selle otsuse juba ammu noorena, enne kui ma sain 18. Hakkasin ma taanduma nendest maja korteripidudest ja joomistest. Mina ei joonud kunagi, see mõttes ma olin küll karslane, aga ma käisin kaasas inimestega. Ja ma lihtsalt mingit nägin, et see lihtsalt on nagu nonsense, mida ma praegu teen. Ma tegelikult ei taha seal olla. Tegelikult ei koti need peod. Koti need türukud sellisel viisil nagu teisi kutti võib-olla kottisid. Aga milleks mulle see siis kõik? Ja ma tegin otsuse, ma ei lähe rohkem. Natuke aega kutsuti mind veel kuskile ja mingil hetkel enam ei kutsutud. Ja siis ma sain ka aru sellest, et okei, nüüd saab tulla uus ja parem. Ja nii on, minu tutvusringkond või minu sõpruskond on väga väike. Ja ma ei käi ise mitte kuskil täna, eriti üritustel või mingite sündmustel, kus on palju inimesi. Ma lihtsalt ei viitsi tegeleda chit-chatiga ja mul ei ole vaja nii palju võõrad inimesi enda ellu. Mind lihtsalt ei huvita. Nii et leia endale see koht, kus sa tunned, et saad olla inimestega koos, kes on sinuga samad väärtustel. Oluliselt lihtsam. Lahkus ei ole nõrkus, lahkus on tugevus, mida kõik ei oma. Ja see on mu viimane punkt selles sagedussarja, kuidas tõsta oma sagedus, kuidas olla heas kohas siis endaga ja kuidas luua elu, mida sa tegelikult tahad läbi selle, et su sagedus on kõrge. Ole hea inimene. Ehk ole lahke. Aita teisi inimesi, kui sa näed kohta, kus on vaja aidata. Anna raha kellegi, kui tekib tunne, et sa tahad kellegi raha anda. Ma ei tea, mul tuleb kohe meelde, olgu see kas siis läbi selle podcasti, eks ole, mõned siin on andnud mulle mingeid summasid, tänu sellele ma teen midagi. Mina olen andnud tänaval inimese raha selle eest, teeb midagi. Ma olen ostnud kellelegi süüa, sellepärast ma näen, et tal on süüa vaja. Mind on toetatud sellega, mul on antud raha, ma saaks endale süüa osta või mingid arved maksta, kui on rasked perioodid olnud. Ole hea inimene, ole lahke. Sest et jälle me jõuame tagasi sinna ringiga sellesse kohta, et sa ju tahad ka tunda seda, kus sul elu on raske mõnikord või oled kukkunud sellelt käru pealt maha või oled omadega madalas punktis seal porilombis ja sopa sees, siis sa tahad ju ka, et inimesed sinu vastu oleks helded. Nii et see on nagu no-brainer minu jaoks. Ole lahke teiste inimeste vastu, sest et lahkus on täna midagi, mis on kahanev väärtus ja üha vähem inimesi on täna sõbralikud ja lahked. Aga kui sa seda koged, siis see on nagu fantastiline tunne. Nii et ole ise see näidis, ole see inimene ja luban sulle, et it pays off varem või hiljem. Ja viimase asjana, väikesed teod loevad. Kõige suuremad muutused algavad väikestest tegudest. Nii ongi. See teekond, kus ma täna podcasterina olen, poleks mitte kuidagi saanud juhtuda korraga niimoodi. Boom, 450 episoodi, 8 aastat tegutsemist ja üle 2 miljoni kuulamise vaatamise. See pidi hakkama sellest, et ma panin esimese episoodi välja 8 aastat tagasi, siis sai 100 kuulamist. Panin järgmise välja, panin järgmise välja, panin järgmise välja ja edasi. Ja numbrid on ajas tõusnud, kaasajaskond, jälgijaskond on kasvanud ja mõnikord on kõikumisi, läheb paremini, läheb kehvemini saadetel või sisul. See on paratamatu osa, eriti kus me elame täna maailmas, kus seda infomüra on nii palju, et kõik ei jõua lihtsalt kõike enam jälgida ja tasuta sisu levib nagu väga halvasti, siis väiksed sammud viivad suurte tulemusteni. Hakka lihtsalt pihta ja me ei räägi ainult projektidest, teiste aitamisest, ole lahke, tee paremad valikud iseenda jaoks, hinda väärtust ennast täna, homme ei suuda, proovi üle uuesti. Väikesed sammud paremuse poole toovad lõpuks väga suure tulemuse. Ma tänan sind, et sa olid minuga. Ma loodan, et sa said aru minu mingitest punktidest, mida ma esile püüdsin tuua sulle praegu siin võimalikult lihtsalt ilma väga spirituaalses minemata. Kuidas olla hea inimene ehk kuidas tõsta enda sagedust, et sul enda elu oleks ilus ja parem ja seeläbi sa panustad ka kollektiivsesse heaolusse, et meie maailm saaks üleüldse olla parem. Mina usun siin tugevalt seda, et me oleme siin kosmilised olendid, tulnukad rassist, erinevatest rassidest pärit inimesed või olendid ja me oleme kõik erinevate eesmärkidega erinevatest kohtadest pärit ja meie töö on kas planeeti hävitada või planeeti toetada. Mina tahan seda toetada ja ma usun, et paljud teised tunnevad sama. Nii et ole lihtsalt hea inimene ja ma tänan sind, et sa kuulasid. Aitäh, et sa olemas oled.
kui tahad kuidagi toetada, siis sul on see võimalus siin läbi kommentaaride panna mulle kommentaar, millel on mingi rahaväärtus juures või tulla liituda YouTube'i subscription platvormiga, kus ma siis lisan üles ka episoode, mida avalikkus üldse ei näegi ja alguses on sisu seal vähem, sest et liitujaid on vähe, aga kui sisu hakkab, liitujaid tekib rohkem juurde sinna, kes hakkavad igakuiselt maksma, siis hakkab tulema sinna peale ka sisu rohkem ja rohkem, mida avalikkus lihtsalt ei näe. Nii et ja kui sa ei taha mind üldse toetada, siis mine tee lihtsalt midagi muud, mine tee midagi head, tee endale midagi, on ju. Igal aitäh sulle ja kohtume sinuga järgmises podcastis, mis on juba mõne päeva pärast. Tšau, tšau!